Ndungululu tawi ya mtengo wa patali koyamba kuno ku St. Francis wansembe kuthaza ka 25 akutumikira Ambuye mu nsembe. Moni nonse abale anga okondeka mwanhawi ino mmalo mwa bambo fumu aparishi ino mundilole kuti ndikulandireni nonse koma mwapadera mundilole kuti ndilandire poyamba Ambuye olemekezeka George Tambala archiepiscopi wa archdiocese no ya Lilongwe kalani olandiridwa kalani omasuka Ambuye. Ndilandirenso eno ake chaka Fada Peter Kapiri kalani olandiridwa. Ndikulandireni nonse madini atu amadinari osiana amene muli pano. Ndikulandireni nonse archdiocesan kuria komanso ansembe anzanga nonse amene mwabera pano kalani nditu olandiridwa. Ndikulandireni masisteri atu alendo oyitanidwa mafumu onse acheya leti pa diocese level acheya parish council. Ndikulandireni nonse a Kristu amene mwachokera kumponera komanso kumulale ndi maparishi ena osiyanasiyana komanso ndinu a Kristu eno akaparishi ino. Ndikulandireni nonse azigurupata amene muli pano ndi ena onse akufuna kwa bwino amene mwabwera ntsiku la lero.
tiyeni tikondwerere, tiyeni tisangalale, tiyeni tithokoze Mulungu chifukwa chowapatsa mwayi Father Peter Kapiri kuti akondwerere zaka 25 akutumikira Mulungu mu nsembe. Abale okondeka mwa Khristu, mwa nthawi ino mundilole kuti ndiwapemphe Ambuye olemekezeka kuti mutitsogolere ndi mwambo wa nsembe ya misa. Tiyeni tiyimirire. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Mtendere ukhale nanu. Abale ndi alongo, monga momwe tamvera posidapa, lero ndi tsiku lothokoza Mulungu. Kuthokoza Mulungu chifukwa cha mphatso ya wansembe wathu, m'bale wathu Bambo Peter Kapiri Mwale, amene lero akuthokoza Mulungu, akusangalala chifukwa akhala mu nsembe zaka 25. Imeneyi timatchula kuti Silver Jubilee. Zaka 25 akutumikira Mulungu ndi kanthawi ndithu. Akumana ndi zambiri zabwino, mwinanso pena mavuto, koma alimba mtima kuti apitirize kuyankha zimene adayankha pa tsiku la unsembe, pamene anayitanidwa nanena kuti ndilipo. Ndipo atafika pamaso pa Ambuye Episkopi adafunsidwa mafunso angapo: kodi ukufunadi kulandira sakramenti ili? Inde ndikufuna. Ndipo ananena Ambuye Episkopi, ntchito imene Mulungu wayamba mwa iwe, iye yemwe ayitsirize. Mawu amene aja ndi mawu amphamvu kwa basi. Ntchito imene adayamba Mulungu mwa iwowa akuyipitiriza, ifenso tikupempha kuti ayitsirize. Ayitsirize pa nthawi yake imene adzatsirize. Mwina asunga ndi moyo wautali kutsogolo kuno, kadzafika zaka 100 kupyolapo, zimachitika. Iye yemwe ayitsirize. Ndiye Bambo Kapiri, ife tili nanu limodzi pa nsembe ino ya misa. Ifeyo tabwera pano ngati mboni ya kuthokoza kwanu. Tikufuna kuti nsembe ino tipereke kuperekera inu, kuti Mulungu akudalitseni kwambiri. Tikubwera kuno kuchoka ku Sakriste, naona monga mukaoneramu kuti avala mwa makaka ena ake. Ndenda afunsa kuti kodi mwina chovala chimenechi ndi cha nthawi imene yakuti ndi chimene navala tsiku limenelo. Ndiye izi ndi zosangalatsa kwambiri kuti akusungabe zimene Mulungu adatani anawadalitsa nazo nthawi imeneyo, kuyimira kuti unsembe wawo umene analandira tsiku limenelo leronso kutsogolo kuno ali nawobe tsiku ndi tsiku. Tiyeni tsono tisanapereke nsembe ya misa itilape, kuti tipereke nsembe iti ndi mitima yoyera. Ndikululira Mulungu wamphamvu zonse, ndinu nomwe abale, kuti ndachimwa kwambiri pakuganiza, pakulankhula, pakuchita zoyipa ndi pakusachita zoyenera. Ndachimwa kupambana. N'chifukwa chake ndikupempha Maria Virigo wodala, angelo ndi oyera onse, ndinu nomwe abale, kuti mutipepesere kwa Ambuye Mulungu wathu. Mulungu wamphamvu zonse atire chisoni, afanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Chitime,
Tipemphere. Ambuye Mulungu wa makolo athu, muyang'ane mwachifundo mtumiki wanu Fada Peter Kapirimwale, amene mudamupatsa chaulere chowalika mthenga wanu. Mumuthandize kuti atsogolere anthu anu modzipereka, modzichepetsa ndi mwachangu, kuti pamodzi ndi atumiki anu ena onse ayikwaniritse ntchitoyi potsata kuyitanidwa kwake. Tikupempha zimenezi kudzera mwa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye athu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, tsopano ndi pa nthawi zosatha.
choyamba mawu a m'buku la mneneri Yesaya. Chaka chimene mfumu Uziya adamwalira, ndidaona Ambuye atakhala pa mpando waufumu wautali ndi wokwezedwa. Mkhanjo wawo unali wautali kwambiri, kotero kuti unadzaza nyumba yawo yonse. Pamwamba pawo padayimirira aserafi. Aliyense anali ndi mapiko 6, awiri ophimbira kumaso, awiri ophimbira mapazi, awiri owulukira. Aserafiwo ankafuwulirana kuti, ngoyera, ngoyera, ngoyera chauta wamphamvu zonse, ulemerero wake wadzaza dziko lonse lapansi. Chifukwa cha kufuwulako, maziko azitseko ndi ziwundo adagwedezeka, ndipo m'nyumba ya chautamo mudangoti utsipha. Apo ine ndidati, tsoka langa ine, ndatayika, pakuti ndine munthu wapakamwa poyipa, ndipo ndimakhala pakati pa anthu apakamwa poyipa. Komabe maso anga aona mfumu, chauta wamphamvu zonse. Pomwepo mmodzi wa aserafi aja adawulukira kwa ine, ali ndi khala la moto m'manja mwake. Khalalo adalichotsa pa guwa lansembe ndi mbaniro, ndipo adandikhudza pakamwa ndi khala la motolo nati, taona, ndakukhudza milomo ndi khalali. Kulakwa kwako kwachotsedwa, machimo ako akhululukidwa. Kenaka ndidamva mawu a Ambuye akuti, kodi ndidzatuma yani? Ndani adzatipitire? Apo ndidati, ndilipo ineyo, tumeni. Mawu a Ambuye. Nyimbo ya Salimu.
wachiwiri. Mawu ankalata yachiwiri ya Paulo oyera kwa Akorinto. Mulungu mwachifundo chake adatipasa ntchitoyi, n'chifukwa chake sititaya mtima. Takaniratu njira zonse zochititsa manyazi zimene anthu amatsata mobisika. Sitichita kanthu monyenga kapena kupotoza mawu a Mulungu. Koma pakulankhula zoona poyera pamaso pa Mulungu, tifuna kuti anthu onse ativomereze m'mitima mwawo. Koma ngakhale uthenga wabwino umene timalalika uli ophimbika, ngophimbika kwa okhawo amene akutayika. Iwowo asakhulupirira, popeza kuti Satana amene ali mulungu wa dziko lapansi adachititsa khungu maganizo awo, kuopa kuti angaone kuwala kwa uthenga wabwino. Kuwalako kumaonetsa ulemerero wa Khristu, ndipo mwa Iyeyu Mulungu mwini amaoneka. Motero polalika sitizilalika tokha, koma timalalika Yesu Khristu kuti ndiye Ambuye. Ife ndife atumiki anu chabe chifukwa cha Yesuyo. Paja ndi Mulungu amene adati, kuwala kuwunike kuchokera mu mdima. Mulungu yemweyonso ndiye adatiwunikiranso m'mitima mwathu, kuti anthu adziwe ulemerero wa Mulungu umene ukuwala pa nkhope ya Khristu. Koma ife ndife mbiya zadothi chabe zosungiramo chumachi, kuti padziwike kuti mphamvu zazikulu zoterezi ndi za Mulungu osati zathu ayi. Tikuona masautso a mtundu wonse koma osapsinjidwa. Tikuthedwa nzeru koma osataya mtima. Adani akutizunza koma sitisowa otithandiza. Akutigwetsa pansi koma sitikugonja. Nthawi zonse tikuyenda nayo imfa ya Yesu m'thupi mwathu, kuti moyo wake uwonokenso m'thupi mwathu. Pakuti nthawi zonse ngakhale tili moyo, tikuperekedwa kuifa chifukwa cha Yesu, kuti moyo wake uwonokenso m'matupi mwathu amene amafa. Motero ife timaperekedwa kuifa, koma chimenechi chimakupatsani moyo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mumthenga woyera monga adalembera Yohane.
lamulo langa ndi lakuti muzikondana monga momwe ine ndidakukonderani. Palibe munthu amene ali ndi chikondi choposa ichi, chakuti nkutaya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Inu ndinu abwenzi anga ngati muchita zimene ndikulamulani. Sindikutchulaninso antchito ayi, pakuti wantchito sadziwa zimene mbuye wake akuchita. Koma ndikukutchulani abwenzi, chifukwa zonse zimene ndidamva kwa Atate anga ndidakudziwitsani. Sindinutu mudandisankha ine ayi, koma ndine ndidakusankhani inu. Ndipo ndidakupatulani kuti mukabereke zipatso zake zokhalitsa. Motero chilichonse chimene mungapemphe Atate potchula dzina langa adzakupatsani. Choncho lamulo langa ndi lakuti muzikondana. Mthenga wa Ambuye. Ambuye Episkopi atondoza kuti ndilalike lero. Mawu oyamba ndinakana. Chokanira poyamba mantha olalika pamaso pa Ambuye Episkopi. Komanso nauza chifukwa china. Mazoti mene kumapita toniko amafuna ndikumbutse lonjezera kumvera. Ndenda ngovomera kuti ndilalika. Cholimbitsa mtima nkuti munthu amene tikuchita chaka chake lero ndikumudziwa, za moyo wake takula limodzi. Ndipo kulalika ndikugawana mawu a Mulungu chikhulupiriro. Pa mwezi wa Julayi 1989 ndili chaka cha 6 ku seminari ku Zomba, ananditumiza ku Chiphaso Parish kwachita pastoral experience ya miyezi 15. Ndinapita ndi semina onzanga mnyamata wa chaka choyamba ku Kachebere seminari. Titangokumana koyamba ndidamukonda kwambiri mnyamata ameneyo. Timagwirizana, iyenso amandikonda. Ndipo moyo umakoma tikamakhala ngati semina ku Chiphaso Parish. Pari pansembe atamita makhalana wa Carmelite. Iwo samadziwa kuti asemina ofe timakondana amatinyadira. Muntima mmadzoza kuti ine ntangolo wansembe ndzamulimbikitsa nyamata uyu kuti nayenso ali wansembe. Ndipo tonse tili ansembe tikasamalirana ngati munthu ndi mng'ono wake, munthu ndi m'bale wake. Dali nchiyembekezo chimenecho. Kwa maganizo amenewa chiyembekezo sinakhalitse pang'ono ponse ayi. Atabwerera ku seminari ku Zomba, ine ndakati ku Parish kwina tsopano. Ndamva kuti afuna achoke ku seminari. Ndamuyititsa nkumufunsa chenecheni nchani. Sadandiyankhe zomveka ayi. Adapita ndalemba kalata molamula kuti usachoke. Koma sadandimvere ayi. Adachokabe ku seminari. Chiyembekezo chidathadi ndidakhumudwa. Adapita koleji za ulimi kwina akaphunzira zaka ziwiri. Adapeza diploma adakamba ntchito kwina. Chiyembekezo changa chatha ndithu. Kenaka timaulemikizana nkumakambiranabe ali pa ntchito mmenemo. Adayamba yekha nkhani kuti ine ndifuna ndibwerere ku seminari ku Kachebere. Ndawombera m'manja mu mtima kuti akamba nkhani yabwino. Adasiya ntchito yake, nyumba yake, salari yake pa mwezi, kupita Kachebere kayamba chaka chachitatu. Chiyembekezo chidabwera monso. Tifupikitse nkhani. Mchaka cha 1989
cha 1999 pa 18 September mnyamata uyu adadzazira unsembe pano pa St. Francis Parish, malo akenso omwe ano. Ndokamba nkhani ya bambo Peter Kapiri Mwale amene ali apayi. Mawu oyamba lero Yesaya mprofeti nkati mopumula pambuyo pa ntchito zake zolemetsa zochititsa manyazi zimene amazinyadira nkuzikhulupirira, chauta adamuonekera modabwitsa. Zomwe adaonazo adamtsimikizira angelo kuti akuona mulungu siwenanso ayi, ndipo mulungu ngoyeradi. Adazira ndi mantha Yesaya fadazindikira kuti ngosenera konse kuona chauta posera moyo wake ndi makhalidwe ake ochititsa manyazi. Nchifukwa ndi mantha omwewo adanamwalira kuti tsoka langa kalanga ine ndatayika, poti ndine munthu woyipa, ndimalankhula zoyipa, ndipo ndimakhala pakati pa anthu oyipa. Koma kunenanso kuti ngakhale ndine munthu woyipa, maso angawa aona ufumu chauta wamphamvu zonse. Chauta akukondwera kuti chikuli Yesaya sakumulamiza, akunena zoona za moyo wake. Ndi munthu wochimwa, oyipa, olankhula zoyipa. Nchifukwa mnjira wa chauta, potumikira chautayo adaulukira kwa Yesayayo ndi khala la moto m'manja mwake lotentha, nawotcha pakamwa pake ndi khala la moto nkomosa kuti taona ndakukhudza milomo yako yoyipayi, yotukwanayi, yolankhula zoyipayi. Kulakwa kwako kwachotsedwa, machimo ako akhululukidwa. Ndipo tsopano adamufunsa kuti ndidzatuma yani kodi ndani adzatipitire. Yesu atadziwa kuti chauta wamusankha, kulakwa kwake kwachotsedwa, machimo ake akhululukidwa, adalibenso nkhawa ndi mantha ayi. Adangamwani mtima kuti ndiliyo pa ineyo tumeni. Mbiri ya Yesaya, ntchito zake zimene zimadziwika pakati pa anthu anzake amene amayenda nawo, zinali zodziwikirani ndiponso zochititsa manyazi. Nkutheka kuti ngakhale maonekedwe ake omwe amene na ntchito zakezo zoyipazo. Iye adadziwa kuti chisankho cha Mulungu chomusankha yawo ndisakachimvetsa ayi. Kunali bwino chati akadasankha anthu ena abwino amakhalidwe okoma kuti akalankhula mawu akachautayo adakamvera mawuwo. Koma ndi Yesayayo anthu sangamvetse panoposa munthu wochimwa alankhule za Mulungu zatheka bwanji. Ezi zileperetsa kufanizo limene Paulo akupereka la iye mwini m'mawu achiwiri alero. Za iye mwini ndi atumwi anzake kuti iwowo ndi mbeya zadothi chabe, zosingiramo chuma cha Mulungu, chuma cha chipulumutso, mbeya zosaoneka bwino za mtsizi, zofunika osamala pozigwira kapena pozisintha malo, mbeya zimene pofuna kutsuka kawiri pamene mwera kapena amayi amatsuka mkunja komwe ayi, amatsuka mkati chabe. Amatsuka mkati chifukwa ndi mmene amasungiramo zazikulu. Zimene adachokera kapiri ku Kachebere seminari ali chaka chachiwiri, ine sindamfunse bwinobwino ayi. Poti sindamfunse bwino poyankha, sadankhe bwinobwinonso mpaka ponse ayi. Koma nkutheka kuti mwini wakeyo adadzikayikira pa zina. Sadamvetsa kuti chauta nkumulemekeza ndi unsembe. Kwamo samachokamo amachoka dakali wodzazidwa ndi chikondi cha Mulungu. Sadasinthe moyo wake wokonda kupemphera, wapita kunsembe za misa, wotsogolera anzake achikatolika ku college ndiponso kenaka kuntchito kumene. Pokonda Mulungu amakonda anzake amene amakhala nawo komakomana nawo, ndipo nawonso anzakewo amamulemekeza, amaona utsogoleri odabwitsa mwa iye. Nthawi zina amisa zikamasowa kusukuluko kapena kuntchitoko, mwachikondi momwemo amamva chisoni kuti ndikudzakira kwakeko mavuto anthu ena omasowa misa adzapitirirabe. Adambanso kumva chauta kumuyitana ndi kumufunsa kuti kodi umakayikiranji kapena umakayikiranji. Ndakusankhula
ndakukhudza, ndakuyeretsa, ndakulimbitsa, usakayikenso. Kodi ndidzatuma yani? Ndani adzatipitire? Abale, chauta akatana munthu sasintha pang'ono ponse ayi. Amatana munthu amene iye amufuna ndiponso anthu amene iye akumufunirayo. Yesu adazindikira zimenezi. Paulo adazindikira koposa poona moyo wake wayamba ucha molinganizira moyo omwe adawulandira mwa Yesu Khristu panjira pacha. Zimene chauta amatipatsa sikuti nzolekala kwenikweni ayi. Ndo munthu wathu ndikofako kathuku kumene ena amaganiza kuti akukudziwa bwino koposa amene timadziwira ifeni. Mulungu amatiyitanabe chifukwa akudziwa kuti akusunga kale chuma chake mwa ife, chimene ife tomwe ndi anzathu ambiri tingathe kupulumuka nacho. Koma Yesaya ndi Paulo adazindikira kuti mwa iye muli chuma chosasimbika cha chipulumutso, adatsimikiza kugwira ntchito molimba mtima ndi modzipereka mwachikondi. Adatsimikiza kukonda chauta modzipereka kuposa ambuyo monse. Sadadzilekerere konse ayi. Adazindikira kuti pang'ono-pang'ono ngakhale kuti alimbira zadothi chabe adayenera kudzisamalira ndi kunja komwe. N'chifukwa chake anthuwa pambuyo pake adalachuka kwa aliyense pongowaona chabe, chifukwa za mu mtima zawozo za mu uzimu zidakometsa ngakhale zakunja komwe. Bambo kapiri, Ambuye Yesu wansembe wamkulu wakusunga zaka zonse 25 ngati wansembe. Ina mwene mnthawi ina mudakayika ndipo pa usembe mmadzikayikirabe. Koma chifukwa mudakonda Mulungu nthawi zonse mudamvetserabe mawu ake ndipo mmamvetserabe. Pomvetsera mawu ake Ambuye Yesu mawu Mulungu mudamvabe kuyitana kwake ndipo simudakayikenso. Mudayankha mukuyankhanso mpakana pano kuti ndilipo ine tumeni. Chauta akuyitananibe kuti muzikhala mchikondi chake, kuti chimwemwe chake chikhale mwa inu ndipo chimwemwe chanu chikhale chathunthu. Muonetsepo woyera kuti mumakonda Ambuye Yesu ndi Atate ake pokonda anzanu ndi kupitiriza kuwatumikira. Ambuye Yesu akhale chitsanzo ndi muyeso wanu wachikondi. Iye amataya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. Masiku ano pali anthu ambiri amene ife tiyenera kutayirapo moyo wathu. Ana amasiye opanda wathandiza, odalira ife kuwalumikiza ndi anthu ena mdziko mothu momwe muno amene akhoza kuwathandiza. Anosowa school fees amene ife tingawalumikize ndi ena amene angathe kuwalipirira school fees. Anthu okalamba, opanda ana, opanda abale owasamalira amene akusowa ife kuti tiwalumikize ndi ena amene akhoza kuchitapo kanthu pa moyo wawo. Anthu ovulidwa ndi ochesedwa ulemu ndi munthu wawo amene akusowa ife kuchitapo kanthu kuti ulemu ndi munthu wawo wayenerera ubwezeretsenso kwa iwo. Palibe wansembe amene angamagone bwino mwamtendere pamene mpalishi mwake ntchito zachifundo zoterezi zikutheka. Palibe wansembe amene angathe kumadya mokondwa pamene mpalishi yake anakusowa kuchitiridwa chilungamo. Palibe wansembe amene angamagonetula mwamtendere anthu ake akuvutika kumanja ndi kumanzere, kutsogolo ndi kumbuyo komwe. Monsembe mene mwatha zaka 25 mwapitirirabe, muzilira panawo pamodzi amene akulira, ndipo ngati nkotheka muzilira mokweza kopambana iwowo, kuti ena kuchitapo kanthuwo ave msanga ndi kuchitapo kanthu pa za moyo wa anthu ovutikawo. Uko ndiyetu kutaya moyo wathu chifukwa cha abwenzi athu masiku ano, ana a Mulungu, abale athu, abale a Ambuye Yesu. Bambo kapiri, ansembe anzanga, asistere, abrother, ino azikulu panonse, inonse Ambuye ake episkopi athu, inde ndife mbiyeza dothi chabe, koma wina asamatiopseze pa ntchito zathu ayi, chifukwa cha mbiya wathu. Sindife antchito ake a Yesu Khristu ayi, koma ndife abwenzi ake. Chifukwa zonse pamene adamva kwa Atate ake zachikondi ndi zachipulumutso,
adatidziwitsa ife kuti nafenso tiwadziwitse ena powatumikira molimba mtima. Koma sipokhapo ayi, adatipatsanso ulemerero wokhala abwenzi ake enieni a Yesu Khristu. Sindife tidamusankha Ambuye Yesuyo, sidapereke chiphupho chilichonse kuti atisankhe ayi, koma ndiye Ambuyeyo yemwe adatisankha ndi kutipatula ndipo adatiphunzitsa, amatiphunzitsabe kuti tikabereke zipatso zake zokhalitsa. Chizimba chake sichinanso ayi, koma chikondi kwa Mulungu, chikondi kwa anthu anzathu, chikondi kwa mpingo. Abale nonse mwasonkhana pano, m'malo mwa kapiri ndikuthokozeni chifukwa cha kusonkhana kwanu. Ndikondwera nawo pamodzi mothokoza Mulungu Bambowa. Mwathandiza pa zambiri akuthokozani. Pitirizani kuwakonda. Ine ndife mbiri zathu tichabe monga tamva, komabe muzitikonda ansembe anufe ndi tonse atumiki a Mulungu. Muzitipempherera kuti zidzipereka ndi kukwaniritsa moyenera ntchito zachikondi zimene Ambuye Yesu wansembe wamkulu adatiyitanira. Mmene tichita chaka chino chothokoza Mulungu mwapadera mothokozanso tikumbukira makolo abambo kapiri, bambo ndi mayi omwe adamwalira, abale onse omwe adamwalira, omwe adatisiya, kuti muuzimu akhale nafe pano akondwere nafe. Iwo adagwira ntchito yabwino imene tikudyererabe mpaka pano zipatso zake. Mizimu yawo iwuse mu mtendere wa Ambuye. Omwe adakali moyo, abale abwenzi amene awathandiza lonse ife mpingo wa Mulungu, Mulungu apirizebe kudalitsani moyo wanu wa tsiku ndi tsiku. Chaka chabwino cha jubilea zaka 25 za unsembe wanu, Bambo Peter Kapiri. Pa nthawi ino Bambo Peter Kapiri afika kutsogolo pa guwali. Iwowa abwereza malonjezo a usembe awo pamaso pa Ambuye Archiepiscopi. Akatsiriza kulonjeza malonjezowa, alandira mafuno abwino kuchokera kwa Ambuye Archiepiscopi, ansembe, asisteri, abrazala, oyimira Khristu eni ake, komanso oyimira abale awo. Kenako sembe ya misa ipitirira ndi chigawo cha zopereka. Pamene abambowa akulandira mafuno abwino, akwaya akhala akutitsogolera ndi nyimbo ya mayitanidwe. Bambo, lero mukuthokoza Mulungu pa chaka cha jubilei yanu, kodi mukufuna kukumbutsiranso malonjezo akudzipereka kwanu kwa Yesu Khristu ngati ansembe a chipangano chatsopano? Inde ndikufuna. Kodi mukufuna kupitiriza ntchito ya Yesu Khristu yakuphunzitsa anthu, kuwayeretsa ndi kuwasamalira, pakudzipathanitsa ndi Yesu Khristu koposa kale, kuti choncho mudzetse mtendere ndi chikondi chake kwa nsambi wa Mulungu? Inde ndikufuna. Kodi mukutsimikiza kukhala okhulupirika, opereka bwino zonse zimene Mulungu adyetsa mpingo wake, kupereka nsembe ya misa ndi miyambo ina yonse yoyera, kulalika mthenga wabwino, kuphunzitsa kumvera kwa Chikhristu, kudziyeretsa pa ntchito yanu, ndi kudzipereka nsembe podzikaniza zisangalatso ndi zokhumba zanu zonse? Inde ndikutsimikiza. Wa ife tonse tili pano, abale ndi alongo anga, tipempherere wansembe wathuyu. Tipemphe Ambuye kuti amudalitse mwa chikondi chake chosefukira, amuthandize kukhala mtumiki wokhulupirika wa Yesu Khristu, wansembe wamkulu, ndi kumaperekeza mbumba ya Mulungu kwa iye amene ali kasupe wa chipulumutso chathu. Yesu Khristu, mutimvere ndi kuvomera pemphero lathu. Mulungu,
amen. iya nditumvera mmene mwamveramo pachitika mwambo wobwereza malonjezo malumbiro awo a unsembe pambuyo ndithu pa mthenga wabwino ndi abambo Peter Kapiri mwini wake wa chaka chino avomera ndithu motsimikiza kupitiriza kutumikira Mulungu pamaso ndithu pa Khristu onse amene asonkhana pano, kuwatsimikizira ambuye Archiepiscopi kuvomera kwawo komanso kudzipereka kwawo ku ntchito ya Mulungu. Zikomo kwambiri. Nthawi ino ndi nthawi ya zopereka za nsembe ya misa. Tipemphe achipembedzo kuti mutsate madongosolo yonse ofunikira m'madera osiyanasiyana kuti anthu apereke mosavuta. Nthawi ya mdipiti wa mphatso, tikumbutsane kuti mphatso zimene zibwere pa mdipiti umenewu ndi zokhazo zapamisa, amene tini mphatso zapadera zopereka kwa Father Kapiri kapena kwa ambuye zimenezo nthawi yake ikwana. Koma nthawi ino ni nthawi ya zopereka zapamisa komanso za mdipiti za nsembe ya misa. Zikomo kwambiri.
Landira dada ifundo mphatso zimene tikupereka paguwa pano pokondwerera zaka 25 za utumiki wa wansembe wanu Father Peter Kapiri, ndipo mumvere mapemphero athu kuti ansembe anu akhale okhulupirika ndi odzipereka, ndipo nyumba yanu ikomereni nthawi zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Kwezani mitima kumwamba. Titokoze Ambuye Mulungu wathu. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera ndi udindo wathu ndipo chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni Ambuye Atate oyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya. Inu Ambuye m'busa wamuyaya chikhalire simudausiye okha nsambi wanu, koma mwa apostoli anu odala mudaulonda ndi kuuteteza kosalekeza, ndipo mmausamala mwa abusa amene mudawayika kuti auyendetse m'malo mwa mwana wanu. Choncho limodzi ndi anjelo ndi alikanjelo, mafumu ndi akuluakulu aulamuliro amphamvu onse ndi magulu ankhondo akumwamba, tikuyimba nyimbo ya ulemerero wanu mosalekeza poyimba kuti: Oyera oyera Ambuye Mulungu, oyera oyera Ambuye Mulungu, oyera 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 oyera.
Oyera oyera ambuye mulungu. Oyera oyera ambuye mulungu. Oyera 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 oyera. Ndinoerada ambuye nkwenera ndithu kuti zolengedwa zanu zonse zikuyamikeni popeza kudzera mwa mwana wanu ambuye athu Yesu Khristu ndi mphamvu ndiponso ndi ntchito za Mzimu Woyera mumapatsa moyo ndi kuyeretsa zonse. Simulekeza kuyitana anthu kuti akhale anu kuti kuyambira mmawa mpaka madzulo apereke nsembe yoyera yotamanda dzina lanu. N'chifukwa chake ambuye tikupemphani modzichepetsa kuti kudzera mwa Mzimu yemweyo mwa chifundo chanu muziyeretse zopereka izo mwetadzatula m'maso panu kuti zisanduke thupi ndi magazi a mwana wanu ambuye athu Yesu Khristu amene adatilamula kuti zikondwerera misteri izi. Iye yemwe pa usiku umene adali kukaperekedwa adatenga buledi, adakuthokozani nakutamandani ndi kumunyema nampereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo idyani nonse popeza kuti ili ndi thupi langa lomwe lidzaperekedwa chifukwa cha inu. Chimodzimodzi atatha kuti adatenga chikho adakuthokozani nachidalitsa ndi kuchipereka kwa ophunzira ake nati, landirani ndipo imwani nonse popeza kuti ichi ndi chikho cha magazi anga, magazi a pangano chatsopano ndi chosatha amene adzatsiridwa chifukwa cha inu ndi anthu ambiri kuti afafanize machimo. Muzichita izi kuti mundikumbukire. Misteri ya chikhulupiriro. Choncho ambuye, ife pakumbukira masautso atipulumutsa mwana wanu ndi kuuka kwake kwa ulemu ndi kukwera kwake kumwamba, ndipo pamene tikuyembekeza kubwera kwake kwachiwiri tikupereka kwa inu nsembe ino ya moyo ndi yoyera kuti tikuthokozeni. Tikupemphani kuti muyang'ane ndi kuvomera nsembe yopepesera ya nyumba yanu, ndipo pozindikira kankhosa ka nsembe amene imfa yake mudayivomera kuti tiyanjanitse ndi inu, mulole kuti ife amene tilandire thupi ndi magazi a mwana wanu dzazuleni Mzimu wake woyera, ndipo tikhaledi thupi limodzi ndi mzimu umodzi mwa Khristu. Iye yemwe atisandutse nsembe yokomerani nthawi zonse kuti tikandire nawo zokoma zanu limodzi ndi osankhidwa anu, poyamba Virgo Maria wodaladala amayi a Mulungu ndi Yosefe wodala mwamuna wake, limodzi ndi apostoli anu odala ndiponso amartiri anu olemekezeka ndi oyera anu ena onse amene timawadalira kuti azitithandiza potinenera kwa inu nthawi zonse. Tupemphani ambuye kuti nsembe ino yotiyanjanitsa nanu ithandize dziko lonse lapansi pano kupeza mtendere ndi chipulumutso. Mulimbitse chikhulupiriro ndi chikondi cha mbumba yanu palandake pansi pano, pamodzi ndi mtumiki wanu Francis Papa wathu ndi George Tambala akepiskopi wathu, Vincent Mwakhwawa mthandizi wake ndi aepiskopi ansembe onse ndi anthu onse mudasandutsa anu. Mverani mwachifundo mapemphero a banja lanu lino lumafanira lifike pamaso panu pano. Ana anu onse obalalika kumalo konse asonkhanitseni pafupi nanu inu Atate achifundo. Abale athu amene atisiya ndi onse amene akumerani amene ali kuchoka moyo uno, mwachifundo chanu muwalandire mu ufumu wanu, kumene kunafenso tikuyembekeza kudzafika kulandira na ulemu wanu pa nthawi zosatha mwa Khristu ambuye athu, amene kudzera mwa iye inu mumapereka ku dziko lapansi zabwino zonse. Kudzera mwa iye pamodzi naye mwa iye inu Mulungu Atate amphamvu zonse limodzi ndi Mzimu Woyera, ulemu wonse ndi ulemerero ndi wanu pa nthawi zosatha. Monga momwe mpulumutsi adatilamulira ndiponso potsata maphunzitso a Mulungu, tikunena mosaopa kuti, Atate athu muli mmwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba choncho pansi pano.
mutipatse ife lero chakudya cha lero, mutikhululukire ife zochimwa zathu monga ifenso tiwakhululukira adani athu, musatisiye ife m'chinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Mutipulumutse ife Ambuye kwa zoyipa zonse, mwa chifundo chanu mutipatse mtendere m'masiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zoopsa zonse, pamene tikudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Popeza kuti ufumu, mphamvu ndi ulemerero ndi wanu nthawi zonse. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndipo mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu pa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Mafuno a mtendere. Naka kankhosa ka Mulungu, naye amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ambuye, Oh
Chakula
Tipemphere. Tikuthokozani Ambuye chifukwa mmadyetsa mbumba yanu mwa njira yodabwitsa Ukaristiya. Tikupemphani kuti mtumiki wanuyo Bambo Peter Kapiri adzipereke kwathunthu moyo wa unsembe wake, ndipo tonsefe tilimbikire kutsata njira zanu mokhulupirika. Tikutumikireni modzipereka pa ulendo wathu wapansi pano, kuti choncho tikakondwere nanu kumwamba pa nthawi zosatha. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Dzina la Ambuye litamandike. Chithandizo chathu chili m'dzina la Ambuye. Akudalitseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Pitani ndi mtendere. Nthawi ino ndi ya zolankhula. Ndipo pa zolankhula pamenepa amene ayambe kutiyankhulira ndi a vice chair a St. Francis Parish, amene ni Mr. Felix Washon. Akachoka amenewo pabwera Father Peter Kapiri, namwali wathu mwini chaka zaka 25 akutumikira Mulungu mu nsembe. Pomaliza adzatilankhula ndi Ambuye olemekezeka Archiepiscopi. Mundandanda amenewo Mr. Felix Washon, vice chair wa parish yathu ino, nthungululu zawo. Olemekezeka Ambuye Archiepiscopi George Tambala, inu amene muli Archiepiscopi wa Archdiocese yathu ino ya Lilongwe, landirani ulemu wanu. Ulemu wina upite kwa madini athu onse amene ali pano motsogozedwa ndi adini athu a Maula Dinale, Father Henry Zulu, landirani ulemu wanu. Ulemu wapadera upite kwa namwali wathu aeni chaka Father Peter Kapiri Mwale, zikomo kwambiri and congratulations. Ndipereke ulemu kwa ansembe onse amene afika pano motsogozedwa ndi Father Christian amene akuyimirira abambo mfumu a parish yathu ino, zikomo kwambiri. Ulemu kwa masisteri athu onse amene tili pano, agulupa, anzanga onse a parish executive, komanso akuluakulu amiphakati onse amene mwabwera pano, osayiwala brother, landirani ulemu wanu. Ulemu wapadera ndipereke kwa Dr. Matthews Ntumbuka, zikomo kwambiri pozakhala nafe kuno, zikomo kwambiri.
Olemekezeka Ambuye, ndilibe mawu ambiri, mawu anga ndi ochepa kwambiri. Ife akhristu akuno ku St. Francis Kanengo, poyamba tufuna tithokoze Mulungu chifukwa cha mphatso imene adapatula pakati pathu kudzoza wansembe mwa Father Peter Kapiri. Tikuti zikomo kwambiri. Ndizosangalatsa kwambiri kuti lero takumana pano kukondwerera zaka 25 za unsembe wawo. Simasewera, tiyeni taombere m'manja. Olemekezeka Ambuye, ndikufuna ndithokozenso chifukwa mudakonza kuti chaka ichi chichitike kuno ku St. Francis. Chaka ichi chikadatha kuchitika kumponera kumene Father amatumikira, chikadatha kuchitika ku Archdiocese, chikadatha kuchitika kuna Mitete, koma munasankha kuti chakachi chichitike kuno. Ife ngati akhristu akuno ku St. Francis tikuthokoza kwambiri chifukwa chakuti mwatilemekeza. Lero taphunzirapo chimodzi chimene mwina akhristu ambiri sitimachidziwa mwa Father Kapiri. Mulaliki wawo poyambirira Father Ntapaonga ananena mbiri mene anayendera Father Kapiri kupita ku seminare ndi kuchoka ku seminare kukayamba moyo umene inu ndi ine timakhala. Mwina Ambuye simudziwa, ife timaona ngati timasiyana ndi inu anzathu amene muli mu utumiki wapadera. Ndimaona ngati ife timasangalala kwambiri. Ndi choncho? Si choncho? Koma ndinachita chidwi kwambiri kuti Father Kapiri atachoka ku seminare ndi kukakhala mmoyo umene inu ndi ine timakhala. Anamvabe utumiki. Ndikuvomera kuti ineyo ndikuyenera kuti ndisiye moyo uwu ndipite ndikatumikire Ambuye kudzera mu njira ya unsembe. Ndikuona ngati kumeneko ndikuyitanidwa kwapadera. Tiyeni taombere m'manja. Tiyeni chitsanzo chimenechi chitilimbikitse ife achinyamata kuno ku St. Francis, timve kuyitanidwa mu mtima mwathu ndipo tisakayike, tivomere utumiki umene Mulungu akutituma. Olemekezeka Ambuye, abambo mfumu a parish ino Father Thomas ali kumaphunziro ku Kenya, koma adandipempha kuti ndikuthokozeni kwambiri chifukwa chakuti mwasiya ntchito zanu kubwera kuno kudzakhala nafe. Ife timadziwa Ambuye kuti ndinotanganidwa. Chimodzimodzinso mthandizi wanu Ambuye mwakhwawa ndi otanganidwa. Koma kusiya zina ndikubwera kudzakhala nafe, kudzakhala ndi wansembe wanu Father Kapiri. Tikuthokoza kwambiri kuti mwatilemekeza. Ambuye akudalitseni. Pomaliza ndimafuna ndipemphe Ambuye olemekezeka kuti ikatha nsembe ya misayi chonde ndikupempheni musachoke, mukhalebe nafe. Takonza nkhomaliro imene tikufuna kuti tisangalalire namwali wathu Father Peter Kapiri. Ndikufuna pomalizira ndithokoze komiti imene yayendetsa mwambo umenewu. Takonzekera mu nthawi yochepa, koma ife ngati parish executive takhutira ndi mmene mwayendetsera chikondwerero cha chaka chimenechi. Ndithokoze chifukwa cha upangiri umene tinalandira kuchokera ku Archdiocese, komanso kulumikizana kumene kunalipo ndi akubanja komanso anzathu akumponera. Uwu ndiye umodzi umene tikufuna kuti tiupemphe kuti upitirire. Akwaya mwatiimbira nyimbo zabwino. Tithokoze atsikana ovina amatamando, othandizira misa, achipembedzo ndi ena onse amene mwatenga nawo gawo kuti mwambo umenewu uyende mene wayenderamo. Ambuye ndi mawu amenewa ndikuti zikomo kwambiri. Mwaulemu mundilole ndi adzutse tsopano bambo Peter Kapiri kuti atilankhule. Kumapeto kwake iwo azakupemphani Ambuye olemekezeka kuti mutilankhule. Zikomo kwambiri. Olemekezeka Ambuye George Tambala,
Maulimunso ena aperekedwa kale m'malo onse. Sichapafupi kuyankhula pa tsiku lako lili ngati munthu ofedwa kuti tayankhula ana ofedwa amachitika mwayi amapezako choyankhulira, koma pano choyankhulira chilisowa ndeti ngoyankhulabe nanga nkutani. Ndithokoze Ambuye chifukwa chopeza mpata wodzayendetsa mwambo wa tsiku la lero pamene tikumbukira chaka cha ine. Zaka 25 zapitazo tinalipo mpano anthu akuno ku St. Francis Kanengo munakonza chaka, ndipo leronso mwakonza chaka, si chinthu chapafupi yayi. Ndikuthokozani kwambiri chifukwa chakukonzekera kwanuku. Nthawi imeneyo ena amene anali novina pano akuimba nawo kwaya taona kuti na azimayi tsopano achindime ndisamalana alipo mpano. Nthawi imeneyo anali akwaya mastala mujayankhulira pano iye ayikatanka nthawi kapitako adamboyenderanso sola tsopano kusamala za chilengedwe. Tikuti zikomo kwambiri. Anthu ena mwatithandizanso konkuno ndakuonani nthawi imeneyo timapanga tilitonse pompano pano iye ndino anthu akuluakulu. Tuti zikomo kwambiri pa chaka ichi timati tikapita ku demo kuti kabwero dzapanga tilitonse kuno iyayi zabwino kwambiri. Ndikuthokozani. Ndithokoza nsembe anzanga amenenso mwakhala mukundithandiza. Ambiri mwa inu mwayamba kundithandiza ndili ku seminare mpaka na mu nsembe zaka zonsezi. Leronso mwakometsa chaka ichi, zikomo kwambiri. Katungwe nkukankhana zoterezi zimalimbitsana mtima. Zikomo kwambiri ansembe onse. Tithokozenso masistere amene mmatipempherera mmatithandiza munjira zosiyanasiyana. Tikuti zikomo kwambiri. Unsembe ndi njira yayitali komanso yokhotakhota komanso yabwino. Adani anafunsa acheya kuti kodi mwina moyo wina ngwabwino kapena unsembe ngoyipa. Ayi, unsembe ngwabwino chifukwa kadakhala kuti siwabwino sitikadalowa, koma ngwabwino chifukwa tidalowa. Tikuthokozani. Zindilimbitsanso mtima kukanengo kuno kuti sindili ndekha. I think ndilinso ndi bambo abwera mbuyo mwawa. Ndikuti zaka zinaso zikapita 25 tidzachitanso chaka cha bambo konkuno kuti iye akwanitsanso zaka 5. Zimakhala bwino kuti munthu ukamakula uzikhala ndi mng'ono wako nzabwino zotere. Zikomo kwambiri bambo. Ndithokozenso pa mphatso zosiyanasiyana zimene mwapereka. Munthu mukamamupatsa mphatso amalimba mtima kuti anthu amufunira zabwino. Mphatso zonse zimene mwapereka magulu osiyanasiyana, miphakati, mabungwe, mapalishi komanso anthu mwapadera. Tikuti zikomo kwambiri. Mwapadera Dr. Ntumbuka tadziwana pakanthawi timacheza. Tikuti zikomo chifukwa chodzaona ndithu mwambowo komanso chifukwa mphatso zosiyanasiyana. Tathokoza ndithu. Mwapadera ndithokozenso acheya aparishi akumponera parishi kumene tikutumikirako pakali pano. Nangotha mwezi umodzi nili kumponera, koma munaona kuti nchabwino kuti mutiperekeze ku chaka ichi komanso kukonza mphatso zomwe kwambiri. Acheya akumponera komanso ndi akhristu onse akumponera chifukwa chotikonzekera chaka ichi. Tithokozenso nthumwi zimene zayimira azimayi akwapo akorerazi kwa apuwa. Kuli anti anga amene ali achemwali wa abambo anga last born mbanja mwawo akumeneko kakonetsa zaka zingati ka 50 chani kali kumeneko. Amatipempherera pafupi. Mukabwerera mukathokoze ndithu mukathokozere kuti iye abambo amati zikomo mapemphero awo autilimbikitsa mpaka pano takwanitsako zaka 5. Si chinthu chapadera chimenecho. Tikuti zikomo masistere obindikira kumeneko. Chimene ndikapemphe tentipitirize kupemphererana, tentipitirize kutumikira Mulungu. Wansembe inda amapemphera komanso amafuna mapemphero ife akhristu athu. Ndeti kamakhala kumapemphererana zimene zimalimbitsana mtima. Zimene mwachita lero inenso zandilimbitsa kukhala ngati kuti ndalowanso nsembe chaka chino.
ndalonso nsembe tsiku la lero. Chifukwa cha kubwera kwanu mwandilimbikitsa ndithu ndipitiriza ukuyikizani m'manja mwa Mulungu. Tizipitiriza kutumikira Mulungu komanso kutumikira anzathu. Zikomo kwambiri pa zonse, zikomo ndithu. Ndapempha Ambuye atilankhule kuti poti ndi amene akumaliza kutseka mwambo wa zolankhula. Zikomo Ambuye. Maulemu onse aperekedwa kale komanso akhale m'malo mwake. Kwa ine m'malo mwa Archdiocese ya Lilongwe komanso m'malo mwa ansembe anzanu, inu bambo Kapiri, ife ansembe anzanu, ndikufunireni mafuna abwino. Chaka ichi nchatonse, pamene inu mukondwera zaka 25, inunso mukutikumbutsa za unsembe wathu. Ndizoona kuti pa zaka 25 kwa ena ndi zaka zambiri, koma mukudziwa kuti mu unsembe wathu zakazi zimathamanga kwambiri. Ndiye ndikuthokozeni kuti mwadzipereka kwa nthawi imeneyi, mwatumikira mwa Archdiocese ino malo osiyanasiyana, malo ena amene sinnathokoze mbuyomu, koma ndipezerepo mwayi wokuthokozani pano pamaso pa onse. Ndi utumiki wanu umene munaonetsa ku Mlale Seminary. Kumeneko munatisulira asemino ambiri, komanso ena mwa iwo ndikuganiza kuti pano ndi ansembe, munasulanso ansembe. Inu munasulidwa ku seminari, pena munaona kuti ayi ndikaone zina nkubwereranso, komanso munapitanso ku seminari kukasulanso asemino. Ndiye ndikuthokozeni ntchito yabwino imene munagwirayi. Pano Mr. Washoni amakamba za moyo wanu. Ndikuganiza kuti Mr. Washoni nawonso namva mbiri yoti anali ku seminari. Kandizoona? Ndizoona inu ndesi munabwerere iya. Munangoenda basi one way. Koma timathokoza kuti amene munali ku seminari tikukuonani ntchito zanu, ndipo timakunyadirani. Mupitirize kutumikira ndithu Mulungu. Ndiye zikomo kwambiri, ndikuthokozeni m'malo mwa Archdiocese yathu ino. Chaka chino nalandira news odabwitsa kwa basi. Ndimafunsa amene amatisakira kusaka kwaitana Chinyamata bwere, amaenda ngati Petro amaenda ndi mbedza kuwedza. Kuti kodi chaka chino kapena chaka chamawa tindi asemino angati pakati pa maseminari a kumulale, mtsati kumulale, kukasina, ena amapita kurumpi, Kachebere ndi St. Peters. Mafunsa za Archdiocese ya Lilongwe. Chaka chatha manduza kuti tili pa 50 chakuti. Ine ndikuganiza kuti chaka chino munatifika 60 chakuti asemino. Ndikukamba za asemino amene pa zaka 10 zikubwerazi akhala ansembe. Ndiye Mulungu akatimvera chisoni, zaka 10 zikubwerazi titaukanda ansembe 60 atsopano. Kumayamika madaliso amene. Ndiye pamene tikondwera chaka ichi cha bambo Kapiri, nimali ndikupempheni abale ndalo kuti tipempherere kuyitanidwa achinyamata kuti ayankhe kuyitanidwa ku nsembe komanso ku sistere ku brother. Mulungu akutidalitsa. Maiko ena kulibe zimenezi. Mutapita maiko ena masemina akutseka, machalichi akutseka, kufa kulibe ansembe. Ndiye tithokoze kwambiri komanso tipempherere kuti asemino athu asulidwe bwino, alimbikire. Ena mwa iwo tinawo kompano. Ndimati ndikupemphera abale anga asemino, zaka 25 izi ndikupemphere kuti inunso kutsogolo kuno nthawi inake tizakondwe 25 izi yanu ya kunsembe. Mulimbikitsidwe pa usemino wanu kuti
ngati abambo afika pamenepo, inenso ndi chaulere cha Mulungu nthakukafika. Ndiye ndikulimbikitseni inu. Sina kuti mutulukenso nanuya. Koma nkhani ndi yabwino kwambiri. Bambo Kapiri adipasa chitsanzo chabwino kwambiri ndipo taphunzira zambiri pano. Nkhani ina imenenso ndimafuna kuti tigawane pang'ono ndi nkhani ya parish yathu ino ya Kanengo. Pano ndi ansembe achipani cha White Fathers Missionaries of Africa amene amatitumikira. Ndikuthokozeni kwambiri. Utumiki wanu pano timakunyadirani chifukwa mwakhala mukutumikira parish ino kwa nthawi yayitali. Komanso si pano pokha, posachedwa patitsekula parish ina ku Mtande. Kumenekonso mwakhala mukutitumikira kwambiri. Ndipo za parish yatsopano imeneyi tikadzalengeza tizakhamukire kumeneku ndithu chinamtindi tikakhale ndithu kumeneko, tikaonekere, tikakhale mboni. Chifukwa parish imeneyi inenso ndikuyidikira kwa basi kuti itsekulidwa liti, ndikuona kuchedwa. Ndiye ndithokoze ma White Fathers chifukwa cha utumiki wanu. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti poyang'ana tsogola parish ino takhala tikukambirana ndi ena mwa atsogoleri kuno. Ndimati ndipemphe nthawi ina ndikumanenso, koma pokumanapo ndipemphe akulu achipani, Bambo James, komanso ndi nduna zanu, abambo ufumu anu athu pano ndi atsogoleri a Khristu. Tizakhale kusonkhana umodzi. Chifukwa parish ino ili tsogolo labwino kwa basi. Ndiye kuti tione kuti kumene chipita kuti. Pakati pa ansembe athu pali ena abambo James ali ndi uthenga. Umunena anoka. Ali ndi uthenga kuti musayiwale ali zolengeza. Lengeza adi. Okay. Zikomo. Titokoza kwambiri ambuye kwa chaka cha lero. Titokoza kwambiri Father Peter. Nkani wabwino Deacon Noah Sylvester kwenda maordination ya bwera ndi November. Bwera November, ambuye titokoza kwambiri takulandirani. Yeah. Akuti November kuli chaka? Diko ni ndani? Noah kwenda alipo mpano ngani? Alandira unsembedi. Ndi madalitso ena ndamene. Bambo zikomo kwambiri kuti kumbutsa zimenezi. Ndiye ndimafuna kuti so ndikudziwitseni. Ena pano anapanga chaka cha umwaka jetejete. Koma ine nagwira kupanga chaka cha umwaka jetejete. Nana kuti mukutani pene. Akutai ndi kachaka kanga pano. Ndiye ntamva nakuti yasika chaka pa ndi chaka chachikulu. Ndiye pano pali bambo Kaderera abwere kutsogolo kuno. Bambo fikani ndi adziwitse anthu zija nakuona ni mukupanga zija. Abambo Kaderera akuone kuti awa ndachinyamata abedi. Amenewa chaka chino akondwera zaka 40 mu nsembe. Ndiye iwo asamafuna kuti ndilengeze, koma ndati ndikudziwitseni kuti nawonso tapemphererete zaka 40 mu nsembe simasewera. Ndiye bambo tiufunaniso zabwino zonse tangopezerapo mwayi kuti nafenso tikufunira zabwino kwambiri. Potsiriza tiye tipempherere dziko lathu. Timodzi pane? Tipemphere Mulungu amalikonda dziko liko basi. Ngati pali dziko limene Mulungu amalikonda ndi dziko la Malawi.
ine ndaona ndithu mboni pa zaka zimene ndakhala moyo kuti dziko lino Mulungu amatikonda kwambiri. Chaka chamawa tikuthamangira kuzisankho. Ndimati ndipemphe ife akhristu athu akatolika, pamene tikupita kutsogolo kuno tilimbikitse umodzi wa dziko lino choyambirira. Tamvate? Tisalole anthu atigawe muzigawo ya kapena mtundu ya. Tatopa nazo zimenezi. Ife ngati akhristu uthenga umene tizipereka kuti ife Amalawi ndife fuko limodzi ana a Mulungu. Ndipo tilimbikitse zimenezi. Aliyense amene akufuna kuti ayima nawo tiwapempherera amenewo. Koma kwa ife amene timachemerera izi kuchemerera izi tipewe kubweretsa mauthenga ogawana malinga ndi zigawo kapena mtundu. Komanso ena muona kuti azifuna kuti ambise ziwawa. Amene watisasiye kuti apange ziwawa anthu amene. Tikhale ndi zisankho za mtendere zabwinobwino mpakana tione tsogolo limodzi dziko limeneli. Ndiye tiwapemphererenso onse amene adzatenge nawo mbali pa nkhani imeneyi kuti Mulunguso awadalitse. Limodzi pana? Mafuna kuti nditsize ndisikambakamba likamapita kutsogolo kuno. Ngati pali munthu amene amandipatsa malungo ndi munthu ogawa anthu mpalinga ndi mtundu. Aliyense ni mwana wa Mulungu. Ndipo aliyense ngati afuna kuti atenge nawo mbali, atenge nawo mbali. Tamvane? Zomwe kwambiri Mulungu akudalitse. Pameneponso ndiye pamapeto pa mwambo wa nsembe ya Ukaristiya ya chaka cha Silver Jubilee. Mawu oyamba anachokera m'buku la Yesaya mutu wake wa 6 ndime ya 1 kalekeza 8 anawerenga ndi a Catherine Basofu. Mawu achiwiri anachokera mkalata yachiwiri kwa Korinto yolembedwa ndi Paulo 2 Korinto 4 ndime ya 1 kalekeza 12 anawerenga ndi achifundo Msewu. Mthenga wabwino unachokera monga adalembera Yohane Woyera mutu 15. Ndipo kwaya imene ikuyimbira kwa amene anaimbira mwambo umene ukufika pasipo ndi kwaya ya St. Francis Parish Joint. Ndipo amene anayimbitsa nda Blessing Stefano mothandizidwa ndi Ellen Chigalu. Pa makeyboard panali Oswald Kaponya, a Dennis Maudzu ndi Lawrence Chimaliza. Ng'oma anayimba ndi a Kingsley Amoni, Gift Bowa, Christopher Loti ndi Patrick Siwande. Amene amaongolera mwambo anali a Mr. Boniface Phiri. Ndipo kuno sinali neka, ndinali ndi anzanga Matthews Banda, komanso Edwin Stima, komanso ndinali ndi Tiamike Chisale, komanso Eric Norman Nkwaira. Ndipo kuchokera kuno ku St. Francis Parish munali ndine Peter Chimimba. Chaka chabwino, pitizani kutsatira maprogramu ena onse pano pa radio ya nafe. Pakatena amene sinalandire matikiti tikumane ndi akulupa, amene sinalandire makadi akuholo tikumane ndi akulupa kuti tilandire. Kwa alendo osolemekezeka pali chonse chili mchimake, masisitera athu a nsembe amene osanya kula makadi somwe afalazo ndikadikale pawo pasoka. Masisitera onse a nsembe oyitanidwa